komið sælir góðir áhorfendur, Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson og Stefán Ragnar Jónsson heilsa úr Laugardalshöll þar sem framöndan keppni í ólympískum lyftingum á alþjóðlegu Reykjavíkuleikunum, Reykjavík International Games. Ólympískar lyftingar skiptast í tvo hluta í snörun og jafnhendingu og við byrjum í keppni kvenna í snörun. Það nýju keppendur skráður til leiks, sjáum keppendalistan hér og við förum bara og vindum okkur beint í fyrsta keppanda. Og hér fyrsti keppandi mættur Lilja Lind Helgadóttir, hún keppir í mínus 76 kg á flokki og ætlar að reyna við 60 kg hér í fyrstu lyftu í snörun. Hver keppandi með þrjár tilraunir í snörun og þrjár í jafnhendingu. Þetta ekki að vera mikil vandræði. Þetta sigur upp. Það eru opnunar þitt. Þetta kannski svona öryggislifta hjá sumum fyrsta tilraun í snörun. Þá förum við bænt yfir í næsta keppenda. Það Rakel Ragnheiður Jónsdóttir úr lyftingafélagi Garðabæjar. 63 kíló. Það örugg lyfta líka. Það Rakel Hlynsdóttir frá Akureyri. Lyftingafinu hengli á Hveragerði. Í Hveragerði, já. Hveragerði. Það bara grafsnurinn. Létt lista. Þriðja síðasta tilraun hjá Lilju Lind. 68 kíló. Lilja Lind eldri systir, yngri systir segi ég Þuríðar Helgu sem við sjáum hérna eftir. Sjáum hvað Lilja gerir hér, systir hennar á þriðju tilraun, 68 kíló á stönginni. Aðeins meiri átökan hefur verið en... Örugg lyfta enga síður. Brátt. Takk að þessu vel líkur hér keppni í fyrir hlutanum í snörunni. Hann þyngt á stönginni, við getum séð annað Íslandsmet hjá Rakel Ragnheiði hér, setti Íslandsmet á hann í undir 20 ára flokki, sínu þyngdaflokki. 68 kíló í þriðju tilraun. En Rakel Ragnheiður Norðurlandameistari unglinga í 59 kíló flokki. Glæsileg lyfta. Þetta bara fyrst létt. Þrjú kvít ljós. Fyrsta tilraun í snörun hjá Kötlu Björk Ketilsdóttur, 70 kíló á stönginni. Kötla Björk keppi fyrir ungmennafélag Njarðvíkur. Þetta er upp. Það eru gopnum að þyngt. Fyrsta tilraun hjá Birtu Líf Þórarinsdóttur, 70 kíló. Birta Líf yngsti keppandi hindi dag, fætt 2002. Byrjar á 70 kílóum. Það virka létt. Og við Ingu Örnu Aradóttir í fyrstu tilraun í snörun, 73 kíló sem hún ætlar að opna með. Kefti hérna á Reyki fyrra með kom inn með skömmu fyrirvara. Bætt sér mikið milli ára. Upp fer það. Hér eftir ljósunum og þetta allt saman. Dómararnir sáttir. Allt saman gott og gilt. Það áfram 74 kíló á stönginni. Birta Líf ákvað að hækka um 1 kíló eftir að hafa gert ógilt í annarri tilraun á 73 kíló. Líklega gert það til að kaupa sér tíma til þess að ná smá hvíld. Já, næra leiðir þetta þessum út. Hér við rangt áðan. Og áhætt að borga sig að hækka um 1 kíló, fengið hvíldina og nær gildri litu. Og nýtt Íslandsmet í flokki bæði U20 og U17. Við höldum okkur 74 kíló á stönginni. Það Rakel Hlynsdóttir.
sem á næstu lyftu. Rakel, hækka líka um 1 kíló. Þetta í jafnt hennar best 74 kíló á stönginni. Já. Heldur sér nú pallinum. Heldur sér nú pallinum. Það er leiðið til að setja stöngina niður. Nú er það bara spurning hvað dómarinn að segja. Hvort það? Hvort það verið einhver smá? Nei. Það er gild lyfta. Tvö. Það má lyfta smá. Stöngin er klár. Smá tíma að finna jafnvægið en þetta gengur. Þetta gekk allt. Þá mætir hér til leiks Birna Aradóttir. 75 kíló í hennar opnunarlyftu í snöruninni. Já, Birna sínu síðast ári í júlingaflokki. Keppi fyrir lyftingafélag Reykjavíkur. Þetta fyrst þér, svífur upp. Góð opnunarlyfta. 76 kíló. Þetta er náttúrulega mikil nákvæmni sem að þarf í þessari grein, það sem þetta er náttúrulega tæknigrein. Þetta er bara ein hreyfingu fyrir höfuð. Þetta er kílói frá því sem kalla á best. En fer alla leið. Það er gilt. Tæknilega stillt. Þetta. Inga búin að þyngja 2 kg, náði 75 kg ekki upp, það munar nú ekki miklu þar. Ákveður að reyna við bætingu hérna í síðustu tilraun á 76 kg frá jólamótinu í desember. Nú bara negla á þetta. Það ekki gekk það. Munaði litlu, góð tilraun. Það enn tveir keppendur sem eftir að hefja keppni hér í snurunni. Það Þuríður Erla Helgadóttir og síðan hinn sænska Ida Melina Akelund. En hér það Birna Aradóttir. 78 kíló í annari tilraun. Það missir stöngin yfir sig hér. Og mikil sveifla á stönginni. Þriða síðast að lyfta hjá Birnu Aradóttur, hún búin að þyngja 1 kíló upp í 79. Sjáum hvort hún náði þessu upp núna. Nei, aftur missur hún að það yfir sig. Aftur missur hún að það yfir sig. Munaði rauninni betri lyfta núna en náði henn ekki. En þá mændir út leggs, Þuríður Erla Helgadóttir, lyftingakona síðast ás og síðustu ára er það ekki bara? Jú, síðustu fjögur ára. Akkurat 58 kíló. Það bara beint í Íslandsmet í þessum nýja þyngdaflokki, 59 kíló. Hún ná 79 kíló. Hún lyfti 79 kíló núna á HM, var óhöfnum þar. Það var opna þyngdin hennar. Uppferða, þetta eru átök en uppferða, þvílíkur íþróttamaður, Þuríður Erla. Já. Íslandsmet í fyrstu lyftu, það ekkert verið að tvínuna neitt við þetta. Það er allavega engin öryggislyfta hjá henni hér í fyrstu tilraun. Nei, það er. Það er bara full að ferða áfram. Þuríður er einn af þessum lyftunum sem nær alltaf. Það því er virðist nánast öll út úr sér í hverri keppni. Virkilega gaman að fylgjast með henni. Bara Ida Akelund frá Svíþjóð sem á eftir að hefja keppni. Hún náttúrulega nokkru þyngdaflokkum hérna fyrir ofan Þuríður Erlu sem að hækkar hér upp í 84 kg. Setti Íslandsmet í fyrstu lyftu þegar hún lyfti 80 kg. Hvað gerir Þuríður Erla hér? Ekki gekk það. Nú Þuríður ákveður að þyngja 1 kíló og kaupi sér þannig tíma, þannig að þá sjáum við Ídu Melinu Akelund frá Svíþjóð, hérna erlenda keppandan hérna í kvennaflokknum. Já, Ida er fædd 1993 og er sænskur meistari í sínu þyngdaflokki og silfurverðluna hafi frá síðustu tveimur Norðurlandameistaramótum. Hennar upphafs þyngd hér, 85 kíló í snörun. Fer það.
Gild lifta, þrjú gild ljós. Keftir sér þetta smá tíma með því að þyngja 1 kíló. Setti Íslandsmeti fyrstu tölun og þeir eru lifti 8-10. Þetta verður bara áttu lifta. Það nokkuð ljóst. Nei, ekki gert það. Því miður getur samtímaður verið sátt með Íslandsmeti í fyrstu tilraun hér í dag þegar eru Erla Helgadóttir. Þetta er kannski bara mót fyrir hana til þess að taka áhættu og Já, hún náttúrulega líka þarna. Reyna að safna stígum því að hún mun léttari heldur en Akerlund. Í dag Akerlund, hann þyngjum 3 kíló. 88 kíló í annar tilraun, þetta er jafnt hennar besta. Snaraði 84 4 kílóum þegar hún var í öðru sæti á NM sem var haldið í Hveragerði í lok september í fyrra. Það fyrir upp. Það var að stilla sér vel á hana. Tók góðan tíma í það að stilla stöngina. Þriða og síðasta tilraun hjá Ídu Akerlund. Síðasta snurrunin í kvennakeppninni. 90 kíló komin á stöngina sem að er tilraun til persónulegs mets. Hjá þeirri sænsku síðasti keppandi sem við sjáum hér í kvennaflokknum í snurrun. Snýst þetta allt einbendingu rétt á útfærslu. Missti þetta þarna aðeins yfir sig. Munaði litlu, góð tilraun. Sá hann það einmitt í annara tilraunum. Þurfti aðeins að ná að stilla sig af þarna þegar stöngi kom yfir höfuðið. Núna tókst það bara ekki. Munar þessi 2 kíló sem að voru komin til viðbótar á stönginni. Góð tilraun engu að síður. Við förum þá í seinni hlutan. Það jafnhendingin og það samanlagður árangur úr þyngsta að lifta í snurun og þyngsta að lifta í jafnhendingu sem að telur í samanlagðu. Og hver er svona helsti munur fyrir þá sem ekki þekkja á snurun og jafnhendingu? Snurunin er ein hreyfingu fyrir höfuð en í jafnhendingu þá er fyrst lift upp á axlir og síðan upp fyrir höfuð. Rakel Ragnheiður Jónsdóttir nær þessu nokkuð bara auðveldlega upp. Við verðum við opnum lifta, 75 kíló. Við erum komin 80 kíló á ástengina. Katla Björk Ketilsdóttir ætlar að opna með 80 kíló í jafnhendingu. Það bara power clean í fyrir hjá Kötlu. Það fellur hann ekki undir stöngina eða kraftavenda eins og hrintungumenn vilja segja. Áfram 80 kg stönginni, Lilja Lind Helgadóttir. Fætt 1996, reyndur keppandi, var sinn tíma fjórun sinnum Norðurlandameistari úlinga og ungmenna bæði í 2017. Það þarf aðeins að hafa fyrir því að standa upp. Þetta eru við djúftandan. Það er ekki. Ekki. Það er ekki aftur að fætinum fram. Við fáum Íslandsmets tilraun í flokki 20 ára og yngri. 83 kíló. Rakel Ragnheiður Jónsdóttir hefur sýnt okkur það hér. Hún mjög teknilega góð. Mestu átökin hingað til hjá henni í hennar liftum. Þetta þyngja nokkuð mikið en þetta nú samt sem áður fyslétt. Lítur vel út. Norðurlandameistari í sínu þyngdaflokki og líkur hér keppi með Íslandsmeti. Íslandsmet bæði í snurun og jafnhendingu í 20 ára yngri. Frábæra liftur hjá henni. Það er að duga að drepast fyrir Ingu Aradóttur. 83 kíló, þriðja tilraun. Náði sig ekki upp í fyrstu, náði þessu upp í annari en fekk samt þrjú rauð ljós.
5 kíló frá hennar besta. Það var að vera velgerlegt, það bara neglið svo beint í lásinn. Já, betri lyfta en síðast. Við fór að bara býða til dómar áskurði. Það býða dómarinni segja. Já, 2 móti einu. Það flott, hún fær það að skráða hann samanlega nárangur. Katla Björk, Ketilsdóttir, reynir sig hér við 85 kíló, búin að þyngja 5 kíló frá því í fyrstu tilraun. Það sem hún jafnhendi 80 kíló. Hann keppir í nýja 64 kíló flóknum hér, viktaðist inn 61,3 kíló. Það aftur Power Clean. Ferða. Öðru glifta. Glæsilegt. Birna reynir nú í þriðja sinn við þessi 87 kíló. Nú að duga að drepast. Sömu stöðu eins og systir hennar var áðan. Og henni tókst að og gilda liftu í síðustu tilraun. Og bara negla beint í lásinn. Nei. Því miður, ekki tókst það. Þrjú ógildi á Birnu Aradóttur í jafnendingunni. Nú að Birta Líf Þórarinsdóttir reynir hér við 88 kíló segir. 88 kíló. Snarað hins vegar, 74 mann. Yngsti keppandinn hinn í dag. Verður 17 ára á þessu ári. Það örugg opnuna lyfta. Þarf að fá fæturna í línu. Þá fær hún merkjum og megi sleppa stönginni. Síðasta lyftan hjá Kötlu Björk. Búin að þyngja núna 3 kíló. Búin að gera gilt í þessum fyrstu tveimur 85 og reynir nú við 88. Allar lyftur í snurrunni gildar hjá henni. Spurning hvort hún fullkomni seríuna hjá sér hér. Það hefur verið örugginga til. Hún náði þeim frábæra árangri 2017 að verið í 5. sæti og Evrópumeistara móti 17 ára yngri. Það eins og örugt eins og fyrirliftur. Glæsilega gert. Og sjáum að fæturnar eru bara alveg límtir í gólfið. Hún bara rétti sig af bara með einhverjum svona frekar tannsporum, frekar heldurinn. Já. Það ekki spurningu neitt jafnvægja þar. Og við fáum 92 kíló stengina. Virkilega vel gert. Ragnar Lindstóttir. Hann vil lyfta henni. Rakel Hinsdóttir búin að hækka hér 5 kíló frá fyrstu lyftu. 92 kíló á stönginni. Stutt frá henni besta. Tók svo góðan tími að stilla sig af. Fóru. Aðeins skakt, sjúkni hvað dómararnir segja. Ja, 2 móti einu, þeir eru sáttir. Birta Líf, Þórarinsdóttir. 92 kíló, þetta tilhörum við nýtt Íslandsmet úlinga og 17 ára yngri. Það örugg lyfta. Þetta líf að bæta sig gríðarlega mikið núna í síðustu mánuðum. Hér er Erla Helgadóttir sem hann að setja Íslandsmet áðan í snörun þegar hún snaraði 80 kílóum í fyrstu tilraun. Náði svo ekki 84 eða 5 en engar sigur Íslandsmet. Hún ætlar að höfna nálægt Íslandsmetinu strax hér í fyrstu tilraun í jafnhendingu. Íslandsmetin hennar þar 105 kíló en hún byrjar með 99. Fyrir hlutin góður og þá er að
Klára vel. Það eru gopnarnir lita. Það fyrir við að velja skynsamlegar þyngdir í stigabaráttunum við þá sænsku. Þeir eru erla að hækka upp í 105. Alla að kaupa sér þar tíma þar sem að það var upphafs þyngdinni á Ídu Akerlund. Ída ákvað hins vegar þá að þyngja upp í 107. Þannig að þeir eru erla kemur hér strax aftur. Reynir við metjöfnun, Íslandsmetjöfnun í þessum mínus 59 kg flokki, 105 kg í jafnhendingu. Setti án Íslandsmet í snörun í þessu flokki þegar hún snaraði 80 kg. Þannig er hún að jafna metið hér í jafnhendingunni og sláða þá í samanlegu. Það er að standa upp. Hún hefur áður klárað svona baráttulyftur. Ífur þvílík harka, sjáðu þið þetta? Þvílík baráta, þvílík hefnis manneskjaftir. Gjössalega brjáluð hérna þegar hún náði ekki að klára 103 kg náðan. Þrjúkilljós. Tekur þetta á hörkunni. Jafnar Íslandsmetið og setur nýtt Íslandsmetið í samanlögðu. Frábælega gert hjá Þuríði Erlu Helgadóttur. Gefur sér tíma. Neglir stönginni beint í lásinn. Og svo tekið á öllu sem til er. Þurfti að hafa fyrir þessu. Fagna þessu vel. Aðeins eitt keppandi eftir í kvenna keppni. Það Ída Meilín Akerlund frá Svíþjóð. Hún og allar sínar þrjár tilraunir eftir keppir. Já, hún nokkrum þyngdaflokkum þetta fyrir ofan Þuríði Erlu. Þannig þetta allt orðið spurningum sýnglar hvarðan. Koma stíin inn. Ída 15 kg þingri, heldur en Þuríður. Snaraði 8 kg meira. Reynir hér við 107 kg. Opna þetta ágætlega. En það eru þrjúkvill ljós. Ída Akerlund ákveðið að þyngja upp í 112. Náði ekki 110. Þyngir hér upp í 112 í lokatilrauninni. Síðasta lyftan sem við sjáum í dag hjá konunum í þessari keppni í ólympískum lyftingum á Reykjavíkurleikunum. Þetta 30 kg af persónuleg bæting á best 109 og nálægt 110 hérna á. Þetta hlutin góður og bara klára þetta vel. Og gerir það. Þrátt fyrir mikil átök þá klárar hann þessa baráttu með gildri lyftu, 112 kíló, persónulegt met hjá henni sænsku Ídu Akerlund. En það dugar væntanlega ekki til að skáka Þuríði Erlu Helgadóttur. Þuríði Erlu Helgadóttur með 255,5 sínflestig. Já, þetta færði Ídu Akerlund upp í 240,5 sínglestig en Þuríður Erla Helgadóttir sigrar með 253,8 og Katla Björk Ketilsdóttir ungmennafélaginn Narvík var síðan inn í þriða sæti með 218,6. Áframheldur keppni hjá okkur í ólympískum lyftingum á alþjóðlegu Reykjavíkuleikunum Reykjavík International Games. Sáum hér Þuríði Erlu Helgadóttur áðan verða stigameistara í kvennakeppninni. Hún verður hundfúl með sinn árangur þrátt fyrir að hafa náð svona góðum árangri. Sjáum hér keppnina hins vegar í kallaflokknum. Þar höfum við tvo erlenda keppendur. Karl Hampus frá Svíþjóð og Kafir Abitúl frá Ísrael. En fullt af sterkum íslenskum keppendum. 10 keppendur í kallaflokknum og það Davíð Björnsson sem að mætir hér fyrstur til leiks 103 kg
er hans byrjunar þyngt í snörun. Það við keppið fyrir liftingafélag Garðabæjar. Og áttundi hérna á Riggi fyrra. Þessu auðvæðlega. Við verðum gott með þyngt. Þá fáum við hér Emil Ragnar Ægisson. 110 kíló hans fyrsta tilraun. Emil Ragnar keppi fyrir Ungmennafélag Njarðvíkur. Þetta fer bara upp, ekki mál. Það eru byrjun á þyngd. Núna Árni klár. Kílum til Íslandsmet, 111 kíló. Granni Tarta byrja bara því að reyna við Íslandsmet. 111 kíló, tókst ekki fyrstu tilraun. Sjáum hvað hann gerir hér. Máttu nú bara ekkert miklu munasamt á þann og þetta fer upp. Já, þarna hittir hann á þetta. Íslandsmet, takk fyrir. Glæsileg lyfta. Þrjúkvill ljós. Árni Rúnar Baldursson, 111 kíló. Birgir Örn Jónsson, 112 kíló. Birgir Örn Jónsson, hans önnur tilraun, snaraði hér 105 kíló í fyrstu tilraun. Það fengi hann núna 7 kíló frá því að hann. Læsileg lyfta. Stutt frá hans besta. Davíð Björnsson búin að þyngja 4 kíló. 112 kíló í lokalyftinni. Fór nokkuð létt með 103 og 108 kíló en... Til hún nýtt persónulegt met. Aðeins og mikið í dag. Axel Máni Hilmarsson, hann ætlar að byrja í 113 kílóum. Axel Máni keppi fyrir lyftingafélag Reykjavíkur. Hann yngsti keppandinn hérna í kallakeppni, verður 20 á þessu ári. Mikið efni. Ekki langt að sækja það. Bróðir hans Guðmundur Högni hefur keppt hérna nokkru sinnum og af hans líklega fremsti lyftingamaður sem Ísland hefur átt, Guðmundur Sigurðsson. Hann byrja vel, 113 kíló fyrstu tilraun. Já, það fyrir beint að ræða á sinna mitt, Guðmundur Sigurðsson. Guðmundur varði í 8. sæti á Olympíuleikunum í Montreal 1976. Tvisvar Norðurlandameistari 1977 og 1979. Emil Ragnar, búin að þyngja 5 kíló frá því að hann. Þetta fer bara upp og vel gert. Mjög sterkt tók. Þrjú kvíl ljós. Og Axel Mána aftur. Önnur tilraun í honum, 116 kíló. Þetta tilraun við Íslandsmet í snörun í 89 kíló af flokki 20 ára yngri. Arnór Gauti Haraldsson, lyftingafélag Hafnarfjarðar á metið 115 kíló. Já. Vel gert. Þrjúkvíl ljós, glæsilegt. Það var Guðmundur gólar á hann allan tíman. Hjálpar honum í gegnum lyftirnar. Birgir Örn Jónsson, 118 kíló. Þingir hér 6 kíló fræðan. Snarað fyrst 105 og 112. Til við persónulegt met. Æsileg lyfta. Já, ekkert mál. Flott sería hjá Birki Erni Jónssyni. 5 kíló af bæting í snurum. Þetta verður svo að drekka vatn fyrir hana bara. 118 kíló. Já, Birki Erni Jónssyni. Næstur keppandi að Daniel Robertson, hann keppir í 189 kílógramma flokki og hans upphafsþyngd í snörunni 120 kíló. Daniel keppir fyrir lyftingafélag Kópavogs.
var í þriðja sæti á Norðurlandameistaramótinu sem haldið var í Hveragerði núna síðastliðin ári. Kefti þar í gamla 85 kg flokknum. Læs í lóknulilista. Daniel Robertsson búin að lyfta 120 kílóum í snörunni, 125 kíló núna kominn á stöngina. Það væri 4 kíló á bæting hjá honum, hann hefur mest nær að 121 kílói. Já, já, þetta flýgur upp. Læsileg lyfta. Dómararnir sáttir, þrjú hvít ljós. Rafi Rabitoul reynir aftur við sömu þyngd, 125 kíló. Veit nákvæmlega hvað hann gerði rangt að hann. Nú bara spurningum að laga það. Hann var meðal keppenda á Evrópumeistaramóti 23 ára yngri. Síðast ári var það í 14. sæti. Þetta lítur miklu betur út. Rúkir ljós. Komin 128 kg stengina, Ingólfur Þór Ævarsson. Sinni fyrsti tilraun. Ingólfur keppi fyrir stjörnuna, eins og Árni Rúnar. Þyngstur íslensku keppnuna, uppdæðist inn 107,5 kg. Fer það. Það eru örugg opnaður við þetta. Það eru bara tveir keppendur sem hefur eftir að reyna við sína fyrstu lyftu. Bjarmi Hreinsson kemur hér. Skópasli hérna. Það eru lítinn tíma. Það eru 130 kíló í fyrstu lyftu. Sonur Hreins Halldórssonar. Kulvar bara. Nýbakaðs heiðu Sallas meðlims. Rikkir þessu þrátt fyrir að vera í ónýttu skó og sparkar honum hann frá sér. Spurning hvað áhrif þetta hefur á smestri keppni. Dráum hækkaðum 5 kíló. Þetta yrði nýtt Íslandsmet í hinu nýja 89 kíló flokki en Daniel bara rétt yfir þyngdarmörkunum. Hann menn mega vera 89 kíló en hann uppdæðist inn 81,7. Góð til raun en gekk ekki. Ég ætla að lyfta hjá Ísraelsmönnum, Ambi Túl. 130 kíló hjá honum. Það bara Hampus Litten frá Svíþjóð sem að hefur ekki hafi keppnina sem í snörunni. Á allar sína tilhörunum réttir. Nikolur og Bjarmi eiga líka báðir. Það tilnur eftir en 130 kg en þau fara upp hér. Já, það fyrir Rafi Túl. Góð lyfta, þrjú hvít ljós. Eftir smá örðuleika í byrjun, þá klárar hann vel. Þrið og síðasta lyftan í Ingólfi, Þór Ævarssyni. Reynir aftur hefur 132 kg en stutt frá því áðan. Ingólfur hefur verið keft núna á síðustu tveimur Norðurlandamótum og endaði í 5. sæti, bæði skiptin. Þarna hittir hann á þetta. Klárar hann 132 kíló og virkar eins og hann í miklu meirinni. Aðeins tveir keppendur sem eftir að ljúka sér af í snörunni. Bjarmi Hreinsson búin að hekka upp í 135 kíló og sjáum að hann búin að líma skóin saman hana. Já, það fyrir upp. Dómararnir sáttir, þrjú hvít ljós. Það því nýtt Íslandsmet í nýja 102 kg flokknum, 135 kg. Loka eða fyrsta tilraun hjá síðasta keppanda hér í snörun. Það
Hampus Litjen frá Karl Hampus frá Svíþjóð. Þeir eru hér á öruggri 145 kg á lyftu. Hann er þungað eftir að flokki. Lokatilraunin í snurrunni hjá síðasta keppandanum, Svíinn Karl Hampus. 154 kg. Eru þið 30 kg að bætinga á hans besta? Ríkjandi sænskur meistari í þungavíkt. Já, já. Hann rífur hendur. Góðu styrkur. Vel að verki staðið hjá Svíanum. 154 kg. Hættu sér heldur betur í baráttunni stigameistara titilinn. Öll jafnhettingin eftir. En Svíinn allavega gerir vel hér í snurrunni. 154 kg hjá Karl Hampus. Haldum við keppna fram. Jafnhending Árni Rúnar Baldursson fyrstur til að bregða leik þar. 130 kg á stönginni honum. Settur Íslandsmetaðan í snurrun. Nei. Ekki gekk það. Það meirinn að segja það þegar næstu tvöföld líkans yngding ítir ofan á undurnaveginn hjá mönnum. David. David Björnsson, 132 kg í jafnhendingu. Koma David. Uppferð það. Kemur þetta vel. Öðru gófnun, þrjú kvitt ljós. Síðasta tilraun hjá Árna Rúnari Baldurssyni er ekki náð 130 kílóunum upp. Vann sér samt smá tíma þarna, þyngdu 5 kíló í leiðinni. Nú er að duðið að drepast. Á samanlagan árangur. Þyngdin er ekki vandamálið, það er bara ná andanum. Munaði litlu. En hvernig er það? Fær hann Íslandsmeti í snurunni skráð ef hann klárar ekki jafnhendinguna? Það er góð spurning, já. Ég held það. Birkir Örn Jónsson, 137 kg á stönginni. Bætti sig vel í snurrunni hérna á hann. Það eru öru gott með þyngd. Það eru áfram flottan litur hjá Birkir. Snirtilega gert. Axel Máni, 141 kg. Það er hann að opna því hér í jafnhendingunni. Hann opnar bara beint á tilraunni við Íslandsmet í undir 20 ára flokki. Íslandsmetið er 140 kg hjá Arnóri Gauta Haraldssyni. Það fyrir upp. Þrjúkvíð ljós, glæsil opnun, Íslandsmet í fyrstu tilraun. Emil Ragnar Ægisson byrjar líka í 142 kílóum. Emil keppir í flokknum fyrir neðan. 81 kíló á flokki, vigtaðist inn 79,9 kíló. Þetta fyrir bara upp. Ræsileg lyfta, fyrstu tilraun. Þá fáum við Kaffi Rabbi Tool frá Ísrael. Hans fyrsta tilraun í jafnhendingunni. 150 kíló á stönginni. Það bingo hjá honum. Já. Daniel Robertson búinn að lyfta 145 í fyrstu tilraun, 152 núna í annari hjá honum sem hann reynir við. Þetta er tilraun við nýtt persónlegt met.
Það var best 150 kg sem hann lyfti á Norðurlandamótinu þegar hann vann bronsverðlaun í gamla 85 kg flokknum. Silvið lyfta, höftin mjög sterk, þrjúkvít ljós. Tekur sér góðan tíma í þetta líka bara. Lokatilunin hjá Ísraelsmönnum, 158 kíló. Lætur hann þyngja í, eftir að ekki fengi gilda lyfti þarna í 155. Stendur upp. Já, betri lyft eins og síðasta. Hvað segja dómararnir? Þetta sleppur. Tvö mót einu, gild lyfta. Daniel Robertson í forystunni í Sinclair stiga keppninni eins og sækir standað eru þrír keppendur sem eru eftir að byrja í jafnendingunni. Bjarmi Hreinsson kemur hér 163 kíló á stönginni. Við erum að skipta skó á öðrum fæti. Það fyrir upp, glæsileg lyfta. Það Íslandsmet strax í 102 kíló flokki, 163 kíló. Ingólfur Þór Ævarsson hefur leikið jafnhendingunni á 164 kílóum. Þetta 3 kílóum frá Íslandsmetinu sem hann á sjálfur í 109 kílóa flokknum. Setti á jólamótinu núna í lok desember. Það bara að klára og hann gerir það. Það eru gott með þing. Og 4 kíló. Ingólfur Þór Ævarsson. Hann núna við 168 kíló. Freista þess að bæta eigið Íslandsmet í 109 kíló flokknum um 1 kíló. Það fyrir upp. Læsileg lyfta. Nú vera ná jafnvægi. Ekki nokkur spurning. Þrjúkvít ljós. Hjá Ingólfi Þór Ævarssyni. Bara spurning hversu langt það skilur honum í stigakeppninni. Bjarmi búinn að láta þyngja upp í 170 kíló. Jafnendi hér aðan 163. Snaraði 135 aðan. 170 kíló. Daniel ennþá í forystu í stigakeppni. Það spurning hvort að þessi lyfta skilar Bjarma í fyrsta sætið. Þetta fyrir upp. Öðvík lyfta. Lítur vel út. Hvað séð dómarinn er? Það er eitt rautt. Það skiptir ekki máli. Tvö hvít. 170 kíló er væntanlega að taka forystu hér í Sinclair stigakeppninni. Jú. Fyrsta sinn sem hann nær 300 kíló í samanlögu. Og kominn með forystu í Sinclair stigakeppninni. Ingólfur ákveður að reyna við 175 kíló hér í lokatilrauninni. Ætlaði uppáðlega að þyngja fara upp í 170. Hann ákveður að fara bara alla leið, 175 kíló. Gerið 4 kíló að bæting á hans besta árangri í jafnhutun nokkuð tíman. Þá var hann nokkrum kílóum þyngri en hann er núna. Það er að standa upp. Það var að klára. Það fór upp. Jæja, þvílíkur nagli, 175 kíló, Ingólfur Þór Ævarsson, dyggilega stuttur hér áfram á áhorfendum. Dómararnir sáttir,
Tvö hvít, eitt rautt. Snaraði hér 135 kílóum og jafnhendir núna 132 kílóum segjum, jafnhendir núna 175 kílóum. Flott sería hjá honum jafnhendingunni, Ingólfur Þór Ævarsson. Aukast af að klikka hann. Ok. Fyrsta tilraun hjá sænska yfirþungavigtameistaranum, Hampus Lithén. 192 kíló. Við fara þau. Það eru þrjú hvít ljós. Hann er komin á blað. 200 kíló sem Hampus reynir hér við. Það er þessum 192 kíló og maður lokaðlega á hann. Jó, og þau treðu honum fóristuna í singlistega keppni. Þannig að hann á frítt spil núna í þessum tilraunum sem hann er eftir. Já, það fyrir upp. Já, pappurinn kemst óskemmtur meira svo úr. Já, og þessu. Og dómararnir sáttir. 200 kíló hjá síðanum. Hampus ætlar að spreita sig á 205 kílóum hér í loka lyftinu í jafnhendingunni. Þetta nú væntanlega eitthvað tölu sem við sjáum nú ekki oft hér á Íslandi í olympísku lyftingum. Nei, það orðið nokkuð síðan. Þetta 30 kílóa bæting og hans besta árangri. Stendur upp með það. Hvað á hann eftir mikil orka? Nei. Ég sé jafnvæði hérna á að loka metrónum. Góð tilraun engu að síður. 200 kíló sem hann náði engu að síður. Og það tryggir síðan Karl Hampus Lithén sigur í stigakeppninni. 359,1 singlastig. Bjarmi annar með 336,4 og Daniel Robertson þriðji með 335,2. Hörku keppni þarna silfrið og brónsið og fjórði maður með 333. Það eru Íslandsmet í snörun, jöfnun í jafnhendingu og síðan Íslandsmet í samanlögu stigameistari. Getur þetta verið eitthvað betri dagur? Já, reyndar. Ég alveg svona aðeins fyrir neðan mínu væntingar á þessu móti, en þú veist, þetta gaman að setja met og eitthvað svona, en þetta náttúrulega glænir flokkar, þannig að það eiginlega erfitt að komast hjá því að setja met. Hvað varstu búin að leggja upp fyrir daginn? Ég var eiginlega bara að mig langaði að bæta mig, sko, 87 snörun og 108 kljóndjör. Þannig að ég daldi frá mínu. Hvað ertu að horfa á svona núna til framtíðar? Ólympíu leikar vantalega svona stóra markmiði, hvað þarf það að gera til þess að komast allalega þangað? Það bara, halda áfram að æfa, bara einn dagur einu og, já, bara lítil skref, sko. Það því er ekkert að hugsa ólympíuleikana 2020, það bara bæta sig á hverjum degi og gera sitt besta á hverjum minnsta degi á æfingu. Það með annað sæti í stigakeppninni en ef við tökum bara þyngdirnar, ertu sáttur? Já, virkilega sáttur, sko. Þú sást hvað 140 var ógislega tæp, en ég var búin að stefna 140-170 fyrir, þannig að þetta var bara nokkuð inn eftir áætlun, sko. Mjög sáttur. En smá baslaðan í byrjun með skóin, hvað geturðu sagt mér að því? Heyrðu, hérna í síðustu lyftinni, uppbytunarlyftinni, þá slitnar sem sagt reiminn, þetta svona Adidas skór sem með lífstæðar ábyrgð af einhverju nýju reimasystemi. Það slitnar í síðustu lyftinni. Þannig að skórun alveg opinn og ég get ekki reimt hann saman. Þannig að það var smá vesinn hérna, en ég náði einhvern veginn að taka fyrstu lyftina, svona með kraftinu, sko. En það var áhætta. Svo náði ég að teipa hann aðeins saman og nú er ég í semst sitt korum skónum. Ég fekk annan skóri láni. En ætlaði að sáttum við daginn? Mjög sáttum við daginn. Virkilega. Stigameistari í karlaflokki á Reykjavíkurleikunum Svíinn Karl Hampus Lithén. Efstur Íslendinga í stigakeppninni Bjarmi Hreinsson. Þuríður Erla Helgadóttir hins vegar sem vann í stigakeppni kvenna. En Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson og Stefán Ragnar Jónsson kveðja héðan úr Laugardalshöll. Verið sæl.